Letasi lahe mfumtsanu inu tarehi 29 yaho mwezi wa septembre mwaha 2021, lidaho lahanyu la Alkomoria wende na udjivumbiha harumwa ledaho la Onicor, ili wawadjuwe hali holiho ndi zitaabu ziparihanihawo harumwa ledjuzo lahe ntsohole. Rangu omhwezezo ebei pvatsina unikiwa ruhusa, hudja etaabu ya ntsohole iparihanihawo harumwa yentsi yahatru Komori. Na holiho Ben Abdallah Yusuf, dhwamana wahe matrangazo harumwa ledaho la Onicor, hariwonesa yauka ko mndru itsoka wontsi ulo na ruhusa ya uhuza entsohole haina namna ikao ndo yandza. Ritamka yaukaya ilo suala dziro hakuu. Suala dziro haukaya wanu leo ye bei yahe Onicor. Inu bei, inu shirika la sirikali, apvo iyo bei yakaziwa ne sirikali. Donc, leo raia, hau bahazazi. Reka bahazazi mhuu, wanu rambao ma grossistes. Reka bahazazi mtiti woyihuzo en détail, ze kilo kilo, hau junia junia. Hodjiruhusu yaheze bei yahe ntsohole, yo ndrongoo ndziro, na halani ya ukaya e sirikali wende mbio, wasise bei ili wasahilishe e maesha yaho wakazi. Mamwe zindru izo zahiya zontsi pia, hindru idzima nde shahara badi leo, nde ntsohole ya Onicor. Yo nde mba hindru pvoko, ye bei kedjaheya, lijunia la ntsohole, ngelazimu mndru yalihule ha riali 7400, 7000 francs. E kilo riali 60. Halafu mndru katsuyelewa ya ukaya e sirikali wafanye jitihadi hama ndizo ya utsaha wahifadhwi e maraiya. Halafu bapvuni pvabuhe mabahazazi, hau ma commerçants, hau wandru djau wahuzao ntsohole. Ya ukaya nasi Onicor. Leo mndru kana kaudjuwa yarihadaye, ani, yahadaye maraiya. Leo mndru kana udjuwa kene mna duka wahe, yambe uka, sha pvanu inu tsihulu kadha. Hama nde heli mndru adjodjuwa ambe uka, sha pvanu esukari inu tsihulu Dubai. Ani, zinu kaunga zihuziwao mndru ngu, ngizo da, ani harumwa ye privé. Mndru djuwa dje yakaze wandru kalizi ambe hehulu ha namna kadha pvondze, ngudji permettre yahuze namna kadha. Sha ye ntsohole ya Onicor. Pvoko si ngaridjuwao, sisi Onicor ngaridjuwao e namna rahula, ne namna rahuliza e ma grossistes. Yapvo kutsina ruhusa ya udjuwa wendjeze mbano ngo, hauka kuna ukaza wandru kalizi wambe huhulu ha namna. Mwe mahadisi yarikubaliyayo letasi lahe mfumtsanu inu, Ben Abdallah Yusuf hende na umakinisha e maraiya ya uka, pvanu rizambao ngapvo kiasi ya kontineri 150 zesa zawaswili harumwa yentsi, ikao ngizo takriban toni 4000 za ntsohole. Apvo hafasiri ya uka, haina raiya ngudjohundra omzo wa riziki wahahe yale ha nafasi pvatsina taabu. Yapvo nguparo wanu warengao entsohole weshindjia ha utaabishe maraiya ha uhuza haina namna ikao ndo wandzao ya uka yapvo wale rudi hauka pvanu rizambao entsohole ya Onicor isa iriholo pvanu ntsi dju. Wandru wendji ngwashemezao wana taabu wahe ntsohole e makati yanu, na le suala linu ngalishangazao hakuu haukaya kapvatsupvira mifumo mili ngaridjao na meli ya ntsohole pvanu, sha ye ndo angalia pvepvera mifumo mili kaitsuoneha, e pvanu wandru ngwaihula wenda weyeha, e pvanu. Donc, sha tsikandza nimakinishe e maraiya, walo Ndzuwani, walo Mwali, walo Ngazidja ya ukaya, risa ngasina cargaison ya 150 conteneurs. Zesa zawaswili zo 4000 tonnes. Zesa zawaswili pvanu ntsi dju, isa ipvaho wa Ndzuwani, hunu Ngazidja ngaidjo waswili yahowa, ngaidjo waswili, meli ngaidjo waswili hunu Ngazidja yahowa, Mwali ngaidjo uroha Ndzuwani, yabidi yende Mwali isa isisiwa Ndzuwani, donc ngaidjo rengwa Ndzuwani hwenda Mwali, imakinishe maraiya ya ukaya ntsohole idja, kapvatsi mushkili, na omwezi wa octobre unu tsena ngarilindao cargaison ya ntsohole indji tsena ridje ridjadidishe stock yahatru, yapvo owarenga ntsohole wayeha, ngwadjo humwaniyo, ngwadjo zingamanyiha, haukaya rirenge anzima ya ukaya, kapvatsi pvopvira, lazima risatisfaise, lazima ridjibu e mahutadjio yahe maraiya, haukaya nde dhwamana, e daula wa, ne maraiya ikao ndo warilindao niyo, harimwa le shirika linu, na utsaha, ritahadharishe adhwa adhwa, wandru watsidjiruhusu waheza e bei, bayi Onicor, e sirikali, kwadjaheza e bei, e bei nda ilawiyo, le junia la ntsohole, 1400, e kilo ntsohole, riali 60. Ye sendika ha daraja ya twaifa yaho watrangazadji, wapara watrangazadji wahe ntsi yahatru ili udja waoneshe ze faliki hau yakaya makati ya mwiso yanu, marisiza na namna ya ushangaza watrangazadji holiho de hazi e namna ikao ngwafanyao. Hata baadhwi ya madhwamana wa daula wahe ntsi yahatru na mawaziri wandiso fanya marisiza ukana ngwadjo huwatriya harumwa ndzia za taabu bale wasaya ngwadjo huulwawa holiho haina mndru ikao ngudjo handza yavumbuwe mndru ikao katsudjibiwa niye heze ndrongoo yafanyao lazima ngapvo wandru ikao lo ngwadjihisio kana ngwaona hifadhwi au ngwaona jeshi linu rambao milisi la utsongeza leo wadje wataabishe watrangazadji. Inde mana ikao leo ye madhwamana waendesao ye sendika ha daraja yaho watrangazadji wapara watrangazadji wadje wakentsi pvahanu pvwadzima wafikiri waone namna dje leo nge lazimu mtrangazadji anikiwa e haki yahahe yatrangaze ezidjirio rezembi rezendje mahamastehi pvwatsina upvwa mndru sheo pvwatsina hamba izo ikao zitsi de zidjirio. Sha wadjau baishe leo e waziri wahe ye mali Kamal Souef ikao de yatsongeza omjarada unu ikao haonesa ukana ngudjo nda na utaabisha e watrangazadji ikao ngwadjo ka humvumbuwa harumwa holiho ndaye sha ubandia de makalima yanu ikao wadjibu wakati unu watrangazadji wadjuzi saleji. Na holiho de namna ikao waonesa ka ngwadjo ndjia harumwa ndzia za mashtaka holiho de makalima madziro yatolwa ni waziri sha hunu waziri Kamal Souef hende na handziha barua au utsaha samaha djumwa izo ikao haka hazamba. Sha kidjaka uzia ukana watrangazadji watsionese e masikitifu yahao sha wadjau watsionese ezidjirio holiho de marisiza ne matranga ne mashangaza yafanyiwao e makati ya mwiso yanu husoni mwa watrangazadji hata kiasi uka watrangazadji wendji ngwao wahara holiho de namna ikao ze ndrongoo zinu ngazendao. Yapvo nge hasibabu yahe le suala linu, raisi wahe sendika daraja yaho watrangazadji wa ntsi yahatru, Shamsuddin, hontsini mwa ze mikro za Al Comores. Nderi towa communiqué sisi, ritsaha ukaya ngarandzao ye waziri wahe mali yatsahe samaha, ikao edjo djulwa no wandru pia, tsi lutsuka yarandzishe barua mbo katsi tsaha samaha, sha atsahe samaha, edjo djulwa no wandru pia, hazifanya. Apvo yo ndrongoo yoka rikubali, bien sûr, sha rikodja rudi rionese tsena, ukaya pvala ila kidja toshiza. Mana yala matsi makalima mangu, ze ndrongoo yazamba, zila ndrongoo ikao hashangaza wandru wontsi pia, harudi hama hanika habua mfereji wa ndrongoo ka hama heni mndru djoka waziri, mndru djoka na dhwamana za hadju, ngudjo djuwa yadjifanyile sharia shahahe. Yaani ya, ka haruvumbulwa naye, hau ka harungulwa naye ndrongoo kadjadjibiwa, ngutsodjo djuwa yapvule mndru wandru, wende wamuwe, mana izo ndizo yahamba. Majadiliano ya kitrangazadji yendelea harumwa omdji wa Mbeni, harumwa ihamahame, makhsus ndo harumwa ile daho lahe préfecture ya Bavu. E makswada mshindzi ye diwali wahe le Bavu, Said Abudu, ha utsanganyiha pvwadzima ne madhwamana wahe la mairie yahe Hamahame ya Nyuma Msiru, waka upara watrangazadji ili hwenda waonese omuhima mdziro warema baina yo mdji wa Mbeni na omdji wa Mnungu. Baikwa hunu ye makati yanu ye amani ihala dara, sha holiho de liwali nguoneso enamna ezehazi wazifanya holiho do wakati mdziro waka urema baina yahe midji inu yo mili. Mada shafanyiwa, shafanyishiha, telefoni yangu inu kadjaka hwenda tsita ma usharge, tsika usharge, na zangu nifanyao, na pvala ngamparwa, député Stylo hanipara, hanambia ukaya, pvanu, uparwa harumwa telefoni ya eza barindi. Mnungu, dhwamana wa Mnungu hanipara, nihwambie ukaya, omdji wa Mnungu, tula Mnungu, ni wanazidjana, wala hundjini, Mbeni. Murade maswao, tsirengere gari, tsiroha, tsiwaswili, ni sécurité, murade kaondo wakati. Uhusu ze habari zinu. Ezi habari ngarifanya odje, udja pvala, ngwahipvendza, tutasoke dja kanyangu, uka hunu pia uka udjoza magaya, tsuhapata tsiwaswili, tsiwambia ukaya, enga rifanya odje, majeshi wakaya apvo, mzambo, waka handza wa intervenir masu yao, wandjie hunu. Sha heze hazi zazifanya, dhamini dhwamana wapveha hunu. Commandant de la Gendarmerie Nationale, rihadisi ndo nondo, marambia ukaya, ndrongoo zinu karidjo handza zike ndrongoo za ufanya intervention, surtout masihu, ridjo handza zike ha usalama, ha usalama. Apvo ngena rilata kutasi, tuone namna situation, tuka udjarange. Mngwadja iliya ukaya, izo, ribaki, ndrongoo zinde, tabotasi, ndrongoo ukaya, usalama uredjei, labo la kala tulo harumwa zindzi ya litolwa, ibakisha ukaya, wandru waone, enamna ze ndrongoo zi évoluéo, harumwa ze lera za kaudunga yapvo, ngapvo, yonde namna. Ze habari ikao, apvasa inu, hengizo ndahuhi, apvo hata uwasuli leo, apvo apvaha, Hazi hatru, beke kedjahisa, na baba kedjahisa. Mara ya saya wadjau, ye liwali wahe le bavu, nguparo ye mahakama, wafanye hazi yahawo, madama kazina udjwa humkiniha, zitrendwa hama nda zinu, haina usiku husha, zisodo endjeza, harumwa ye ntsi bal de le bavu lahe Ihamahame. Zinu hazikubaliya hosoni mwa watrangazadji, ye liwali wahe le bavu, Said Abdu. Ika ngwadungao zila bahamba, Mbeni wazitekeleza, Mngu wazitekeleza, wakizitekeleza, uka nge lazimu mahakama yafanyiwa, izo ndizo radjo na maslaha, apvo pvasa ngizo zahe daula pvo dju, nane wandru wahe mahakama, wapvitse, ina mna djoka pvitsa, ina djoka udunga yapvo, lazima zahidi ndo wangalia, na utunda, ina mna za ngozi ndao, Mwenyezi Mungu yadjaaliye, ina ngozi inu zikentsi ha salama, Mwenyezi Mungu yaripvene shari, yarihifadhi, entsi yahatru ilawe harumwa tabu. Riwafikiane, rike radhi, emidji yahatru rike radhi, zinu ngozi ziritowo, rizilawe, zike zahena mndru udjo fanya ndro, edjo fanya nayi, ne yafanywa nayi, sha ritsidje radjitiya harumwa zinu ngozi, ba ngizo na hasara. Kauze hasara izo, kasuredjei wazifanya, sha ngaziredjeio, owazingiza, na yapvo ngarizidjitiyao sisi wenyi. Yapvo ngari tafadhali, zitowe, eni yarenda nayi, yadjidjuwe.